Fe nhw Beth John a rheolwr fferm yn fferm Ymddiriedolaeth Emilia, Llonceg. Fi wedi bod yn gweithio mewn nawr am 7 mlynedd, ond 3 mlynedd fel y rheolwr cyn ni jyst gweithio ar y fferm o'n i dyrdabu. O fferm gofal i ni, a i pob fferm gofal mae hwnna'n golygu rhywbeth gwahanol. I ni, dyn ni'n gweithio dy pobl ifanc 30 i 15, a mae unrhyw fath o problemau dyn nhw, falle problem cymdeithasu dyn nhw, problem yn yr ysgol, problem adre. Dyn ni'n cynnig cymwysterau, anwysterau i wneud ar tir, maen nhw'n wneud edrych ar ôl anifeiliaid, gwaith coed, a wedyn mae pethau fel cerddoriaeth dyn ni, sgiliau byw. Mae lot o nhw'n dod ato ni a does dim syniad yn nhw ble mae'r bwyd yn dod. Un peth falle sy'n digwydd yma, maen nhw ddim yn gwybod ble mae'r cig yn dod a unwaith maen nhw'n gweithio dy'r anifeiliaid. Yn enwedig y moch, maen nhw'n mynd off i'r marchnad a maen nhw'n dod nôl yma hefyd achos ni'n gwerthu nhw yn y siop. A mae hwnna gallu bod bach yn anodd i rai o'r pobl ifanc, ond unwaith maen nhw'n gwybod y ffordd dyn ni'n edrych ar ôl yr anifeiliaid a maen nhw yn natur holl proses achos maen nhw yma pryd maen nhw'n mynd yn beichiog hyd at dyn ni'n dewis bod nhw'n barod i mynd i'r farchnad. Does dim cymwysterau rili i wneud a methyddiaeth rili. Es i'r trwy system yn arferol, TGAU, Lefel A, wedyn es i wneud gradd yn astudiaethau busnes. Ar ôl hwnna es i wedyn i weithio dy'r ffermwyr ifanc a wedyn ces i cymwysterau yn gweithio dy pobl ifanc. A o fyna wedyn symudais i mlaen i wneud PGC hefyd, sef cwrs dysgu. O fferm dwi'n reiddiol hefyd, felly mae popeth wedi wneud trwy'n gydol yn bywyd yn dod mewn i un swydd yn hyn, felly fi'n ofnadwy o lygus. Taswn ni'n rhoi cyngor i bobl ifanc i dod mewn i'r maes yma o waith. Mae siŵr fod dweud i gael profiad yn pob agwedd o bywyd, felly nid jyst yn amaethyddiaeth. Mae'r sgiliau ydych chi'n dysgu yn pob agwedd o bywyd yn gallu trosglwyddo mewn i'r maes yma o waith. Yn gweithio yma, allai gweld bod lot o pobl ddim yn deall y diwydiant o gwbl. Mae pobl yn edrych yn eitha negatif rili a bod dim lot o sgiliau angen i bod yn y maes o gwbl. A'r ffaith bod rhan fwyaf o ffermwyr nawr wedi bod i prifysgol a maen nhw wedi cael profiadau o'r byd i gyd. Wy'n gobeithio falle i ehangu tîm bach yma i wneud ar cyhoedd a i trio wneud mwy o waith i trio esbonio sut mae ffermio sut mae lle i ffermio yn y wlad a sut dyn ni'n gweithio a cynhyrchu bwyd a ar yr un pryd nid jyst cynhyrchu bwyd i ni, dyn ni'n edrych ar ôl yn amgylchedd hefyd a sa'n gwybod bod pobl yn deall bod ni'n wneud yr ddau ar yr un pryd. It's the animals and getting so close to them, I think, and the boys can just run around and get some fresh air and they love it here, they really do. I like coming here because you get to see all the animals. It's really good for them to know, about the animals, how they're kept, how they're fed, and we go through that journey when we're up here. City kids, aren't we? Beef comes from a cow and bacon comes from pig and so does pork. And chicken comes from a chicken. Fi jyst wedi bod mor lwcus. Hwn yw'r swydd perffaith rili fi achos mae pob agwedd o'n bywyd yn dod mewn i un swydd. Felly fi'n ofnadwy o lwcus.